Guys, welcome to BSK Vlog channel. Pini abangke rit damji pu lasi. Kopisi netum keklem damji ma nangthedun longpo. Vlog semar ya pu, nang langdun do dei. Artu. Yo. Nang langdun do. Nang tu kan punu do. Kadola. Oh. Apa longpor lo, kadundan nai dong lo. Itu ni sar lo. Bos lo. Korean pun dia lah, muka. Korean pun dia lah. Yo, Thai prabang ong mesti ni hana pupu la sinon dai nudun na Thai dan punang nang dun. Nah, kayak ini lah. Lah, dai ini lah. Wo, nang nang tha. Wo, come on, let's go. Wo. Nah, kayak ini lah. Bilang apa? Lah, ini lo deh. Asik, thinai nai bang lo. Lah, memang apa? Lah, bang, bong sotun lo. Em, lah, bang. Ala, ini rabai. Thinai nai bang lo. Oke, bang lo ya. Bak pen la ho. Yo, ka ayam ma la ke aku la direk dulu. Awa ni la direk dulu. Yo. Nah, ni wan yo. Ni wan ta oke dulu. Yo. Apa? Wan ta. Oke, chu tang de. Koi oke dulu. Or ta dulu. Ini ko. Ante nang dia jule lang de nangtum ke, nangtum non tu lang. Oke, tangkang lang. Korean alen ba non chobom lo yo, langdun sena. Chu koson ma bohu pikpik ma por pikpik ma len lo lo lang kon sena. Dak karkli chophiju along lapu abang akurusar lo, lasi la kurusar pen lamthe jai ponji pusi pu, lasi lamthe jai pon abang arju pon sina. Bumut mukana abangke ne abangke thekdun longledetlo. Nangder chelo kecho kejun pusitame, apor si nangledun thutlo, lasi non abang ne bumut mukan abang thekdun longledetlo, la kurusar abangsi than non poto. Anke, neli than nangji abangke, ahok lo. Pini ke, sai ke, angdeng hoi to lo, havar hapat. Lasi havar achoklem, hapat choklem pen. Kemesen sen alen pensi. Iphu keling sarpo aphan. Pen nokbari aphan ta do, lata moji athok lagi. Lasi kenangsot an abangke. Iphu keling sarpo aphan si jir ponsot, so ponsot la. Ama mo aphrang le ma le abangke chomar sa pon nangji, iphu nokbari sarpo along ta. None kata, lapu ta iphu, lapu ta iphu. Pu ta iphu pu ta iphi. Kachinghon ke isivet kenangsot. Mason thot keklar ne aphan. Itum sugar bi ke. Mai longri dokok, longpa dokok, binong bichon. Itum kenangsot. Ma charchung charchak arnam dokok. Lapu pu ta itum charchak pon nangkok. Pu ahin Kiling Sarpo along abang ta itum chijir pon nang, thok pon nang. Lokbari Sarpo ahin abang ta itum chijir chethok pon nang. Ante itum angbong, bai itum angbong. Kheti meti choklem chedam pusitame, jam-i chamklang. Pen borkan ta itum pu, nanar bai itum pu. Chelong chetu ponpo. Mesen neli kali tame, itum an sote jar ponpo, pen thek ponpo, ri ponpo. Nehin pen ponpo. Choro lo. Tua kurusar anta lamthe jai pon.